Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat sekalian, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ibadah yang paling Allah cintai adalah yang Allah fardukan. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Dalam sebuah hadis qudsi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwasanya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma taqarraba ilayya 'abdi ahab mimma aftaratu alaih." Tidak ada ibadah yang paling aku cintai, kata Allah Subhanahu wa taala, yang dilakukan oleh hamba-Ku dengan tujuan untuk mendekatkan dirinya kepadaku daripada yang aku fardukan. Yang Allah fardukan itu yang terbaik. Maka jagalah salat 5 waktu, zakat, puasa, haji, ibadah fardu adalah ibadah yang terbaik. Selanjutnya, kalau seandainya kita ingin menambahkan ibadah sunnat, sebagai contoh misalnya salat sunnat. Salat sunnat yang terbaik itu salat apa? Apakah dia salat duha, tahajud, witir, tarawih, atau salat yang lainnya? Ketika kita menelaah kitab-kitab yang disusun oleh para ulama, kita dapati ternyata salat sunnat yang terbaik adalah salat sunnat rawatib. Mengapa? Karena dia berkaitan dengan salat fardu. Dia menempel kekurangan yang ada pada salat fardu. Salat rawatib ini terbagi kepada dua. Ada yang muakkadah, ada yang ghairu muakkadah. Yang muakkadah itu sangat kuat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hampir tidak pernah meninggalkannya. Dia ada 10 rakaat. Yang pertama, salat sunat fajar. Dinamakan juga dengan salat subuh qabliyah. Dilaksanakan antara azan dengan qamat subuh, atau antara azan dengan salat subuh. Kalau seandainya salat subuh kita misalnya 20 menit selepas azan, maka masih ada waktu untuk melaksanakan salat sunat fajar. Kalau seandainya tertinggal, kita pergi ke masjid, sudah dikumandangkan iqamat, maka salat sunat fajar ini hendaknya dilakukan selepas salat subuh dengan niat qadaan. Kok boleh? Ya, walaupun selepas subuh kita tidak boleh melaksanakan salat sunat, namun ternyata para ulama mengatakan kecuali dua hal. Yang pertama qada. Qada sunat atau qada fardu, boleh kapanpun juga. Dan yang kedua adalah salat sunat yang ada sebab. Ya, kalau seandainya kita masuk dalam masjid di waktu yang dimakruhkan salat, karena ini ada sebab duluan ada baru kemudian salat, juga boleh dilakukan walaupun selepas subuh, walaupun ketika matahari terbit. 2 rakaat fajar ini ringan saja, karena Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha mengatakan adalah Rasulullah SAW melaksanakan 2 rakaat fajar itu ringan. Di rakaat pertama setelah Al-Fatihah kita baca Al-Kafirun, dan rakaat kedua selepas Al-Fatihah kita baca surat Al-Ikhlas. Pahalanya besar walaupun ringan. Rak'ata al-fajri khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat fajar yang ringan itu, sunat fajar, itu lebih berharga di sisi Allah Subhanahu wa taala daripada dunia dan seluruh isinya. Siapa yang salat sunat fajar, Masya Allah, dia memiliki dunia dan seluruh isinya. Sangat disayangkan orang yang melewatkan 2 rakaat fajar, karena dia kehilangan dunia dan seluruh isinya. Kemudian 2 rakaat sebelum zuhur, itu juga muakkadah. Bahkan itu termasuk waktu yang mustajab doa. Waktu itu adalah matahari sedang terbuka, pintu langit sedang terbuka. Masya Allah. Kemudian 2 rakaat selepas zuhur, dan 2 rakaat selepas maghrib, dan yang kelima adalah 2 rakaat selepas isya. Sangat disayangkan ketika ada sebahagian saudara-saudara kita peduli dengan salat tarawih 20 rakaat, atau ada sebahagian melakukan 8 rakaat. Selepas isya dia tidak melaksanakan sunat isya ba'diyah. Kenapa? Dalam anggapannya saya perlu istirahat sejenak supaya kuat melaksanakan tarawih. Padahal 2 rakaat selepas isya, sunat isya ba'diyah, itu pahala yang besar, karena dia termasuk dalam kategori salat sunat rawatib yang muakkadah. Lalu ada yang ghairu muakkadah. Ghairu muakkadah itu artinya dilakukan oleh Nabi, tapi ada kalanya ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perintahnya itu, seruannya tidak sekuat yang pertama yang muakkadah. Ada 12 rakaat yang ghairu muakkadah. 2 rakaat yang lain sebelum zuhur selain yang muakkadah tadi, 2 rakaat yang lain setelah zuhur, kemudian 4 rakaat sebelum asar. Rahimallahu mra'an, semoga Allah memberikan rahmat bagi orang yang salat sunat asar qabliyah arba'an, 4 rakaat.
Kemudian 2 rakaat sebelum salat maghrib dan 2 rakaat sebelum isya. 12 rakaat yang ghairu muakkadah, 10 rakaat yang muakkadah. 22 rakaat ini adalah salat sunat rawatib. Salat sunat rawatib ini boleh diqadha walaupun berlalu waktunya, karena ada sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suatu hari selepas asar masuk ke dalam rumah Sayyidah Aisyah. Rasulullah SAW melaksanakan 2 rakaat. Sayyidah Aisyah bertanya, "Ya Rasulullah, 2 rakaat apa ini selepas asar?" Rasulullah SAW bersabda, "Wahai Aisyah, tadi selepas zuhur aku disibukkan oleh tamuku sehingga tidak sempat melaksanakan 2 rakaat ba'diyah zuhur." Ini 2 rakaat ini adalah yang punya zuhur tadi. Maka karena itu para ulama mengatakan salat sunat boleh diqadha walaupun di waktu makruh. Terlebih lagi salat fardu boleh diqadha di kapan saja. Mudah-mudahan bermanfaat. Mari laksanakan salat sunat rawatib. Sedikit ada sebuah hadis Nabi SAW. Barang siapa yang melaksanakan 12 rakaat sehari semalam yang tidak Allah fardukan, dia itu ibadah sunat, Allah bangunkan baginya istana di surga. Laksanakanlah salat sunat rawatib. InsyaAllah setiap hari Allah akan memberikan kepada kita istana di surga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.